Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf hilesi yapacağız. Önce Chrome'u açıyoruz. Android oyun Subway Surf yazıyoruz. Subway Surf mod APK paraleli Android oyun diyoruz. Ve bunu indiriyoruz. Ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Buna tıkladığınızda şurada indirme şeyi gözükecek. Ona tıklayacaksınız. Kuracaksınız böyle oyunu. Öyle olacak. Oyunu kurarak sonra da böyle oyunu kuracaksınız. Sonra da böyle oynayacaksınız. Para hileli olacak. Para hilesi olacak. Ben yaptım. Size istiyorsanız gösterebilirim. Subway Surf. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.